السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀежалде гӀадамал унел заман бугелъул, хӀежалде аразе, унезе нухал ритӀаги Аллагьас, хӀеж-гӀумрабиги, зияраталги, дугӀабиги къабуллъун, сах-саламаталго рукъалде тӀадруссун рачаги. Цинги нахъе-нахъе ине къваригӀарал чагӀиги хӀежалде ахӀун ратегиха. Цо хӀежалде гӀадамал дармие уне заман букӀана цо. Дала церегӀан сонал нилъерал бата-батара жо босун доре даран гьабизе уне. Нижерал доре уне мехалъ, азул гъаб цо воздушка тункӀал рукӀунароанщ, воздушка тункӀал. Ягъажалги дуба бакалда жанир рахчун, доре уне чагӀи, ада Самаралда границалда кквезеги ккун, цинги гӀемер гӀакъуба кьуна гъозие. ГӀемер-гӀемер 10000 доллар гӀадина штраф бахъун, жани лъун, лъагӀелалъ гьада, бащда лъагӀелалъ балагьун чӀезарун дора гӀемер мучат гьаруна илха. Гьадин суд гьабуле, гьоркьо чи кӀалъале, гьадин мучениялда дарман къотӀун къо бухӀун гӀадамал ругеб мехалъ, гъол ккурал гӀолохъаби ругеб мехалъ, гъозда гьоркьов цояв вукӀун вуха цинги, КамАЗалда тӀад, наралда, цо кӀудияб гъадаро цӀураб пловги цебе лъун, я, гьаб жо дуниялда букӀунеб жойищин, гьаб жо гьабизе бегьилищин, амма гӀадамал ругеб мехалъ, гьале гьаб жоха гъоб дуниялалда букӀунеб жойилиги абун, лъолеб букӀун вас жанибха. Гьале гьаб жоха гъоб дуниялалда букӀунеб жо, гьадинаб жо букӀунаани дуниялалдали абун, цинги щибниги жоялъ ургъелги гьабичӀого лъолеб букӀун гъов. Нилъеда жакъа къоялъ лъазе ккараб жо буго гьеб дуниялалъул рукъалъул сипат, балагьалъул, къварилъиялъул, ургъелалъул, пашманлъиялъул, несправедливосталъул, хӀалихьалъиялъул рукъ абураб сипат дуниялалъул букӀинха. Цинги кидаго чи Аллагьас рахӀаталда толаро. Цо-цо чиясде цо-цо заманаялъ Аллагьас рахӀат хвей черхалде тӀамула. Цо-цо чиясде цо-цо заманаялъ рахӀат хвей Аллагьас ракӀалде тӀамула, черх кигӀан рахӀаталда букӀаниги, рахӀат хвей ракӀалде тӀамула. РакӀалъул рахӀат хвей бугелдаса нахъе черхалъул рахӀаталъ пайдаги гьабуларо. Аб дуниялги рахӀаталъул рукъ гуро абха. Цинги гъоб нилъеда лъазе ккараб жо буго кутакалда. Жакъа заман буго щивав чиясул пикриги бокьараб ситуациялда хурхун батӀи-батӀияб букӀунеб. Жиндир, жинда доб ситуация бичӀчӀиялъул къадаралда жиндихъе битӀарабниги мекъабниги информация щвеялъул къадаралда, гьедин гуриги жиндир жаниб бугеб нафсалъул, шайтӀаналъул, чороклъиялъул, гъоб жани хӀалтӀиялъул къадаралдаги букӀунеб гъоб батӀи-батӀиябха. Асул гъоб нафс шайтӀаналда данде вахъине гӀелмуги гӀакълуги гӀунгутӀиялъул къадаралда, асул гӀелму-гӀакълуялъул къадаралда, гьебмехалъ батӀи-батӀиял пикрабиги рукӀунеб, батӀи-батӀиял щивав чиясул жинди-жиндир имамги вукӀунев. КӀикӀуни цо дун гурев вугев имам, щивав чиясул батӀи-батӀи вугев имам. Жив гӀенеккулев, жив нахъвилълъунев, жинца жо гьикъулев, жив божулев чи батӀи-батӀияв вукӀуневха. Цинги гьадинаб заман бачӀине букӀинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бицун букӀараб. Гьаб Аллагьасул дин къуватаб жо буго гьаб. Цинги Аллагьас жиндирго дин цебе бачинчӀого толаро. Цо замана цо бакӀалъа гъоркье тӀерхьун, лъугӀун, тӀагӀун ине бугилан ккун буго нилъеда букӀинчӀо доб коммунистаб заманалъ. Ашкиталги къана, цинги нал чураги жиндир дир кӀудияв бицуна. Цинги, я гьарин кӀудияв, мун гӀумру гӀелму цӀалулев вукӀарав чи вуго, дур гӀелмуялъул тӀахьал ккеара, лъималазе нижее нахъе тезе гьечӀел. Цо дагьал жо гуро гӀелмуялъул тӀахьал ратичӀо гъосул. Я дир васила, киданиги гьаб заманги тӀадбуссун бачӀунин, гӀагарлъиялъулали щибин, росулъ жани гӀелму цӀаларав чиго лъугьинарин абун ккараб заманги букӀанила. Цинги ракъараб заманги букӀун, чачанал рачӀун, даргинал рачӀун, хамихъ, цӀоросоролъихъ кьун тӀагӀанила жиндирел тӀахьал, гӀелмуялъул тӀахьал. Цинги гьедин заман букӀана. Цинги хадуб кинаб заман бачӀарабали балагье нужгоха. Гьоб нахъа Аллагь вугелъул, Аллагьас, Аллагь нахъа вугев жо, Аллагьас цебе бачунев жо. Данде вахъинениги кӀолев, цинги вахъунниги лъугьунев жо букӀинищха? Жибго Аллагьас тӀамун, цо пуланаб бакӀалде щвезегӀан риччан тун, хӀалбихьизе тӀамун, хӀалбихьизе риччан гурони, аб дин кутакалда къуватаб жо буго аб. Амма аб дин чӀунтизабизе, нилъ рикьизаризе, цинги рачӀунел гӀадамал, диналъул тушбаби, долги загӀипал чагӀи рачӀинищха? Долги загӀипал чагӀи рукӀунаро, долги жагьилал чагӀи рукӀунаро, долги гӀабдалзаби рукӀунаро. Дозда лъалеб гьадинаб жо гъоб динги букӀин. Цинги гъолъе кутакалал, къачӀарал, хӀадурарал, жодое гьунар кьурал, Къуръанги лъалел, хӀадисги лъалел, кӀалъазеги лъалел, гӀарац къоригӀани гӀарацги бугел, я жодохъ, я нахъа ругезухъ, къуват, ярагъ къоригӀани эбги бугел. Гъодинал чагӀи рукӀуна цинги гъоб гьабизе тӀамулелги. Цинги чахъабазул тӀомал, тӀад хурал хъурмуз тӀутӀун балеб буго исламияб динилан абун буго цо рагӀаби, назмалъул рагӀаби. Гъо рукӀуна цинги чахъабазул тӀомал, тӀад хурал хъумур букӀуна гъоха. Аб дуниял чи гуккулеб жо буго гъоха. ТӀаса вихьун чи лъаларо. Цинги гъоб нилъеда гъорлъ гӀурав чи, нилъеда бакьулъа чи, нилъер хӀалги лъалев, нилъер гӀайибалги лъалев, цинги гъодина чи тӀамунги гьабула, нилъ рикьизе, багъаризе, питна багъаризе. Нилъеда ккун батани жакъа, дида хӀакъаб жо, мекъаб жоги батӀа бахъизе лъала, дун гӀабдал гурелъулев ккун батани, щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб заманалъго гьарараб: «اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه». Аллагь, дуца нижеда хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизабе, гьелда рахъ нилъ лъине кверги бакъе, тавфикъги кье, мекъаб батӀулаб жоги мекъаблъун бихьизабе, гьелдаса рикӀкӀалъизе, нахъе гӀанкъазе гьелъиеги квер бакъе абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб мехалъ щай гьарилеб букӀараб? Нилъеда нилъер чӀахӀиял чагӀаца гьаб ахирзамана гьадин заманги буго, Гьеб дугӀа хасго, хӀакъаб-хӀакъалъун, мекъа-мекъалъун бихьизабе абураб дугӀа. Нужеца какда хадуги, дугӀа къабулаб бакӀаздаги, заманаздаги гьабичӀо тоги абун нилъеда васиятал щай гьариле? Гьедин хӀакъа-мекъа жо батӀа бахъизе бокьа-бокьарав чиясда лъалеб букӀараани, дова мехалъго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам щай абилеб букӀараб, бачӀине буго замана хӀакъаб жо мекъаблъунги, мекъаб жо хӀакъаблъунги бихьулеб абун. Долда гӀажаиблъун асхӀабзабаца Бичасул авараг хъахӀаб жо чӀегӀераблъун, чӀегӀераб жо хъахӀаблъун кин чиясда бихьулеб абун гӀажаиб гьабун гьикъидал, гьеб жо лъидаха кколеб гъоб хӀакъаб жо мекъаблъунги, мекъаб жо хӀакъаблъунги бихьи? Гьедина заманги бачӀине бугин абун гӀажаиблъун гьикъидал, гьелдасаги квеша заман бачӀине бугин, эбги кинаб букӀунеб абун гьикъидал, хӀакъаб жоялде гӀадамал гьукъулеб, гъолдаса нахъе чӀвалел, мекъаб жоялде гӀадамал ахӀулеб заман бачӀине бугил абураб. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абураб, цинги гӀадамазда жанир ритӀухъав, божел бугев, Аллагьасдаса хӀинкъарав чи гьереси гьавулев, гьесул хиянатчи гьавулев, цинги божел гьечӀев чилъун гьев гьавулев, гӀадамал жанир хиянат бугев, гӀадамал гуккулев, гьересичи ритӀухъ гьавулев, гьесда божулев, гьесда гӀадамал нахърилълъунеб заман бачӀине бугилан лъидал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абураб. Жакъа нилъ сунда божиле? Жакъа нилъ нилъедаго божизе бегьуларо. Нилъеда хӀакъа-мекъаб жо батӀа бахъизе лъалин абун нилъ божизе бегьуларо, нилъ ургъизе ккола, нилъ цӀодорлъизе ккола, цере балагьизе ккола, ункъабго рахъалда борцин ккола. Цинги умумуца цин цо жо гьабилалде анкьго нухалъ борци абулеб букӀун батани, жакъа къоцӀул борцизе кколеб заман бугин абун чӀахӀиял чагӀаз абураб заман буго гьаб. Цинги нилъерго гӀакълу цӀунизе ккола, нилъерго дин цӀунизе ккола, нилъерго наслу цӀунизе ккола. КъотӀибехун цоги жоялде ирга щолеб заман гьечӀо. Дурго рукъги рукъалъул агьлуялъги цӀунизе кӀвани гӀураб заман бачӀине бугин абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун гъобги бицун букӀараб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Инсаф абулеб жо, قلما يوجد في إنس, цӀакъ редко гурого чиясулъ букӀунареб сифатлъи абула инсаф. Инсафли абулеб жо ккола бугеб ситуациялъе, бугеб жоялъе бугеб къимат кьезе кӀвей, гьанибехун цӀачӀого, добехун цӀачӀого, гӀагарав вугони батӀияб бицун, гӀунтӀарав вугони батӀияб бицун, лъалеб-хъвалев вугони батӀияб бицун, цинги бечедасдехун гьетӀун бицун, бицинчӀого, гьаб бугеб жоялда бугеб жо бацӀцӀадго битӀухъе къимат кьезе кӀвей, гъодин бичӀчӀигиха, бичӀчӀараб жо загьир гьабизе бажаригиха. Гьеб сипат бу инсафли абулеб сипат. Гьеб бу редко гуро букӀунареб жо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадис буго: «أقل ما يوجد في آخر الزمان درهم حلال وأخ يوثق به». Бищун ахир заманалъ дагьаб, къанагӀатаб, редкий жо буго хӀалалаб бацӀцӀадаб гъурущги, божи бугев вацги. Божи бугев диналъул вацги. Бищун ахир заман дагьаб жо гьеб буго абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абураб. Цинги БетӀергьан Аллагьас нилъер щивав чиясул мурадалги батӀи-батӀиял гьарурав, мурадал, анищал, цинги нилъеда жиндир мурадги лъазе гьукъарав Аллагьас. Азалалда нилъ бижилалде, дуниял гӀалам бижилалде, азалалдаго Аллагьасе цо жо бокьана. Аб дуниял бижизе бокьана, дуниялалда нилъ рижизе бокьана, нилъ гьадин рукӀине бокьана. Аллагьасе доб заманалъ бокьун букӀараб жо, бокьухъе жакъа къоялъ Аллагьасе бокьараб заманаялъ, бокьараб бакӀалда, бокьарав чиясда аскӀоб лъугьана. Гьанже доб заманаялъ щиб бокьун букӀараб Аллагьасеяли доб, Аллагьас жиндирго мурад нилъедасан балъго гьабураб, бахчараб. Нилъерги щивасул батӀи-батӀиял мурадал Аллагьас гьарурал. Доб нилъедасаги бахчун, цинги доб лъалеб букӀарани, Аллагьасе бокьараб жо бокьухъе гьабунин абун рукӀинаронищха букӀараб, добги балъго гьабун, нилъеда добги лъазе гьекъун, нилъее лъикӀаб квешаб нухги бихьизабураб, лъикӀаб гьабурасе лъикӀлъиялъухъ кириги кьураб, квешаб гьабурасе квешаблъиялъухъ мунагь, гӀазаб-гӀакъубаги бихьизабураб. Цинги гьелъ Аллагьасги абураб: «كل ميسر لما خلق له». Кинавниги чи Аллагьас жив жиндие вижаралъе уна, гьелъие хӀалтӀула, гьелъие данде битӀуна гьесие. Агьлулъун вугеб жоялъе. Алжанги бижараб Аллагьас, жужахӀги бижараб, кӀиялъего агьлуги бижараб. Аллагьасда аварагзабиги ритӀичӀого, тӀахьал Къуръанги рещтӀинчӀого, нилъ цоял алжаналде рехун, цоял жужахӀалде рехун тӀубазабизеги кӀолеб букӀараб. Элда тӀад Аллагьасда кӀалъазе кӀолев чиги вукӀунарев вукӀарав. Щай дуца гьадин гьабураб, щай гьадин гьабичӀеб гьикъулев чиги вукӀунарев вукӀарав. «لا يسأل عما يفعل وهم يسألون». Аллагьасе суал букӀунаро. Суал нилъее букӀуна, щай дуца гьадин гьабураб, щиб додин гьабураб абун. Амма додин Аллагьас гьабичӀебха. Аллагьас аварагзабиги ритӀараб, тӀахьалги рещтӀараб, нилъехъе хӀакъа-мекъаб нухги, жужахӀалде унебги алжаналде унеб нухги бихьизабураб. Цинги нилъер хӀал бихьизе, нилъеде шайтӀан, нафс, тушбабиги тӀамараб. Бокьараб къуваталда данде Аллагьас хӀал бихьизе, доб къуваталда бащадаб къуват данде лъолеб. Динияб къуват букӀа гъоб, дуниялалъул къуват букӀа гъоб. Нилъер хӀал бихьизе букӀунеб гъоб. Мусае ФиргӀавне гӀадин, кинаниги Муса гӀадин хӀакъаб рахъалда вугев чиясе данде ФиргӀавн гӀадин къуватав чи вукӀунев. Дагьа-макъаб къуваталъул чи ФиргӀавн вукӀинчӀелъул. Цинги ахирзаманалда вахъине вугев, киназулго мекъи ккарал къосарал чагӀазул ахирисев Дажжал. Цинги жакъа нилъ Магьдин, Магьдил бодулъ вукӀине вугин дун, дир вас, дир наслу. Цинги Дажжалида нахърилълъине гьечӀин абун ахӀдилел жакъа нилъ ругел. Цинги доб заманалъ вахъине вугев дов Дажжалги, дов гьадингосе чи вукӀине гьечӀев дов. Довги кутакалда къуватав чи вукӀине вугев. Къуръанги лъалев, хӀадисги лъалев, пасахӀатлъуги кӀалъалев, гӀадамазул психологияги лъалев, цинги бокьараб жо гьабизе гьунар-бажариги Аллагьас жиндие кьурав, дур 100 соналъ цеве хваравлъун вугев эмен чӀаго гьавуни, мун дида нахъвилълъунищ абун дуда гъос гьикъизе бугеб, бугин абун дуцаги абизе бугев, мун мекъи ккарав ватанани. Инеги ун дов хабалалъеги ун, дур бердаги вихьизавун, 100 соналъ цеве хварав дур эменги гъос тӀаде вахъинавизе вугев, чӀаго гьавун, гъовги дуда кӀалъазавизе вугев. Гьединаб къуватав чи лъидал Дажжал вукӀине вугев. Жакъа нилъ кӀалъазе лъара, бицине лъара, цинги Къуръаналдалъун, хӀадисалдалъун ахӀдаращинал чагӀазда хадур ине хӀадурун рукӀин бегьуларо. Нилъ цере балагьизе ккола. Нилъ ургъизе ккола. Гьадинаб заманги бачӀине бугин абун бицун букӀараб. Бицун течӀеб аварагас эмехалъ щиб гьабилеб абун гьикъунги букӀараб асхӀабзабаз. Гьикъизе элги тӀамун гъолъиеги жаваб бицун букӀараб. Эмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имамасда нахърукӀа абун абун букӀараб. Церехъабазда нахърукӀа. Гьеб буго нужее хвасарлъи абун букӀараб. Цинги гьединлъидал жакъа чиясе хвасарлъизе къваригӀун батани, гьагъаб гуро батӀияб нух гьечӀо, чиясе хвасарлъизе, ворчӀизе, битӀун ккезе. Гьаб гӀемер гӀурусалъ абула раскачать гьабулев гӀемер, гьел чезабул буго гьабха, халкъ, гӀалам. Цинги цо чиясда божилъи хвезе кканани, гъо чиясда гӀадамал нахърилълъине гьукъин кканани, бачӀинехъун гъо чиясде тӀаде нападение гьабуларо. Гъо чиясул рикӀкӀадасан гьабула гъосде тӀаде нападение. Гъосда бухьен-хурхен бугел, гьудул-гьалмагъзаби, гӀага-боржарал, хӀалтӀухъаби ва гьасул гьазал рихьулел гьечӀищ асда, асда щай ас кӀалъаларев, гьасда щай хас абулареб? Гьасул цинги хъизан-лъимал рихьулел гьечӀищ гьасда, гӀага-божа рихьулел гьечӀищ, сверухълъи бихьулел гьечӀищ? Чиясдехун доб иблисалъул бищун щивав чиясдехун батӀи-батӀияб подход букӀунеб бицун букӀинищ нилъеца? ГӀадамал гуккизе, гъоркье рехизе, гӀалимзабаздехун батӀияб, жагьилзабаздехун батӀияб, руччабаздехун батӀияб, бихьиназдехун батӀияб. Чи къосинавизе каждому жинда гъосда рекъараб подход иблисалъул букӀунеб буго. ГӀаммаб халкъ гуккизабизе бищун, гъол гуккизе бищун кӀудияб хӀила-макру нилъер церехъабазул, нилъ хадуб нахърилълъине шаргӀалъ ахӀарал чагӀазул гӀайибал нилъее рицин, рихьизари. Щай гъоб? Гъол гӀайибал рихьараб мехалъ гъоздехун нилъер божел хвезе букӀине, игӀтикъад загӀиплъизе букӀине, рокьи загӀиплъизе букӀине, гьеб мехалъ нилъер гъозда нахърилълъин лъугӀизе букӀине. Церехъаб нахърилълъин лъугӀараб мехалъ дин лъугӀула, нилъ къосуна, нилъецаги къосинарула. Гьеб жо буго иблисалъул мурад. Цинги Аллагьас цӀунагиха иблисалъул, нафсалъул, шайтӀаналъул, дажжалил, дажжалил нахърилълъаразул мурадаздаса, гьезие кодор росиялдаса. Аллагьас хабарал лъикӀал рагӀиги, рагӀараб бихьараб хӀехьезе сабру кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.